ndikufuna ndikulandireni amayi, abambo, anyamata ndi atsikana mu programu ya sabata ino ya Hymns of Hope Malawi edition. Muli ndine Victor Kaula, mkonzi komanso muulusi wa programu imeneyi. Ndikufuna ndithokoze kwa inu amene mwakhala mukusatira programu imeneyi komanso kuwauza anthu ena za programu imeneyi. Ndithokoze oyimba nonse amene mukupanga support programu imeneyi kuti ino anthu ambiri ayidziwe. Cholinga cha programu imeneyi monga tikuti Hymns of Hope ndi kugawana uthenga wa chilimbikitso kupyolera mu nyimbo zimene zoyimbidwa ndi Seventh-day Adventists ku Malawi, ngakhale amalawinso ena Seventh-day Adventists amene ali m'mayiko osiyanasiyana. Nyimbo zimene zimasankhidwa mwapadera mogwirizana ndi theme kapena kuti ganizo losogolera la tsiku limenelo. Mu tsiku la lero theme yathu tikunena kuti nthawi yatha. Kukhala Mkhristu m'masiku osiriza si chinthu chophweka. Imeneyo ndi theme yathu ya tsiku la lero. Kodi inu mukudziwa kunena kuti mu nthawi ino yakumapeto mmene tikukhala kuli zovuta zosiyanasiyana. Kukhala Mkhristu, it's not easy, but we know that kukhala Mkhristu ngati ifeyo tingathe kulimba, tingathe kukhala okhulupirira mpaka nokafika kuchimaliziro, the retirement plan is exciting, chifukwa ndicho chipulumutso. Vesi lathu litsogolera mu tsiku la lero ndi 2 Timoteyo chapter 3 verse 1 mpaka na 5. Pamene akulemba Paulo akumuwuza Timoteyo akunena kuti udziwe ichi, nthawi yakumapeto zizabwera nthawi zowawisa. Anthu azakhala ozikonda, okonda ndalama, ozikuza, onyada, ozunza, osamvera akuwabala, osalemekeza, osakonda zabwino, opanda chikondi, osakhululukira, anthu amabodza, osazilesa, komanso osakonda zabwino, anthu ameneno iwo akhale achinyengo, okonda zokondweresa munthu osati zokondweresa Mulungu. Akuti ino okhala nawo maonekedwe awo Mulungu koma mphamvu yake adayikana. Ili ndi verse limene la 2 Timoteyo chapter 3 verse 1 mpaka na 5 limene ndangolipanga paraphrase. Kuti mu nthawi yosiriza izafika nthawi yowawisa. Tili ku nthawi yakumapeto imene kukhala Mkhristu si chinthu chophweka ayi, koma tikufuna tilimbikisane kunena kuti ngakhale sikuoneka kuti no, it is not easy for us kuti tikhale okhulupirika, koma mapeto ake akukhulupirikako kuli mphoto ya mtengo wapatali. Pamene ife tikufika kumapeto mukhala zopinga zosiyanasiyana, so many disappointments, komano there is hope that at the end of our struggles there is excitement, because Jesus will come to take us home where there will be no more sorrow, no more sickness, but happiness forever. Isn't that good news? Sinkhani yabwino kodi kuti Yesu akubwera kumapeto kwa nthawi kuzatipulumutsa. Ndiye ndikufuna programu imeneyi tikhale limodzi kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto. Awuzeni anzanu, tapangani share link, komanso talimbani kuti no ine ndili pano kukhala nanu kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto. Mu tsiku la lero mmene programu yathu mutu wake tikunena kuti nthawi yatha. Kukhala Mkhristu m'masiku osiriza si chinthu chophweka. Being a Christian in the last days is not an easy thing. Si chinthu chophweka ayi.
mwina wina nkumafunsa kunena kuti kodi ndi zifukwa zanji zimene zikupangira kuti chikhristu chikhale chovuta. Choyambirira ndichonena kuti tiye tidziwe kuti kukhala mkhristu kumasiku akumapeto ndikovuta, chifukwa kacha yathu imene ife tikukhala ikuoneka kuti munthu wokhala mkhristu sakuvomerezedwa ayi. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi, ngati iweyo kufuna kupanga za chikhristu chifukwa kuti anthu akukonda zoyipa zambiri, sumakhala munthu wolandiridwa ayi. Anthu ambiri amene akumkonda Yesu Khristu amakumana ndi opposition, kapena amakumana ndi kususidwa mwina pakati pa abale awo ndi anthu osiyanasiyana. Ngakhale tingakumane ndi mavuto osiyanasiyana, kutino abale sakutivomera, there is cultural opposition, we should still march forward. Tipitebe chitsogolo kukhulupirira Mulungu wathu wakumwamba. Monga tikuona kuna kuti pa 1 Yohane chapter 15 verse 18 mpaka 19 akunena kuti if the world hates you, keep in mind that it hated me first. Monga mmene akufotokoza pa Yohane chapter 15 verse 18 mpaka 19, Yesu adanena mawu onena kuti ngati akudani musazizimuke ayi, chifukwa choyamba anandida ine. Ngati ife timadedwa pa dziko lapansi pochita zinthu za umulungu, musadabwe nazo ayi, chifukwa anthuwo ngakhale Yesu Khristu amene anabwera kuzafunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho anadana naye mpaka nadamupachika. Chotero inu si munthu woyamba kudedwa ndi anthu amene munamufuna muwachitire zabwino kapena muwalalikire, chifukwa woyambirira kudedwa ndiye Mulunguyo, ndiye Yesuyo amene ali pa dziko lapansi mpaka anapachikidwa pa mtanda. Ndifake mu tsiku la lero tikufuna tigawane nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi Amalawi zimene zikutionesera kuti nthawi imene tili nthawi ili yatha ndipo Yesu akubwera posachedwa. Tatiye timve nyimbo ziwiri zosatana. Yoyambirira imene akutipasa Heritage Sounds ochokera kumaonekera akunena kuti mafunde akalipa, mafunde zikuoneka kuti tili kumapeto a nthawi. Yesu akubwera, ife ngati sitingazikike mwa Yesu Khristu tipeteka ndi mphepo ndipo titayika. Nyimbo yosatana nayo ndi imene adatiimbira anchalo Seventh-day Adventist Youth akuimba akunena kuti mdzidzi ulitani. Nyimbo imene Asolo Graphics Media adayijambula bwino, imene muli kachisena mmene muli malanguage osiyanasiyana, kuti nthawi imene ifeyo tili nayo ndi nthawi yokuti akutifunsafunso kuti kodi imene ili nthawi tingakhale tikutanganidwa ndi kupanga machimo osiyanasiyana. Amayi ndi abambo, yakwana nthawi imene tinayena tikhale okhulupirika. Tatiye timvesere nyimbo ziwiri zimenezi. Mafunde panyanja akalipa mbuye watu, mulichikondi mbuye mudzaongola, dzanja lanu lilontoza. Mafunde panyanja iyi, mulichikondi mbuye mudzaongola, dzanja lanu lilontoza. Mafunde panyanja iyi, mbuye ngalawa yanu yakwerezeka, anthu anuwo akusowa njira. Mbuye tontozani mafunde panyanja iyi, kuti anafe tikhale mtendere. Mbuye ngalawa yanu yakwerezeka, anthu anuwo akusowa njira. Mbuye tontozani mafunde panyanja iyi, kuti anafe tikhale mtendere. Ngakhale mafunde panyanja angawombe, tsiku lina mbuye adzatontoza, kuti anafe tikhale mtendere.
ngakhale mafunde panyanja angawombe tsiku lina Mbuye adzatonthoza kuti anafe tikale mtendere Mbuye ngala umayaru yagwerezeka anthu anuwo akusowa njira Mbuye tontozani mafunde panyanja iyi kuti anafe tikale mtendere Mbuye ngala umayaru yagwerezeka anthu anuwo akusowa njira Mbuye tontozani mafunde panyanja iyi kuti anafe tikale mtendere kuti anafe tikale mtendere kuti anafe tikale mtendere kuti anafe tikale mtendere Asogoleli ndi nthawi yanu. Amen pingo? Amen. Jambela ndimalangizo kutola kuti dziko likupita kwawo. Dziko lilafika tupena zodabwitsa zopya ndifuse mbale wangawe ino ndi nthawi yanji dziko lilafika tupena zodabwitsa zopya ndifuse mbale wangawe ino ndi nthawi yanji lalela nzizi ulitani nana chikana mpale open your eyes atiyana lopananyo kutemwa chalu ziwani ndawiji mazire lalela nzizi ulitani nana chikana mpale open your eyes atiyana lopananyo kutemwa chalu ziwani ndawiji mazire ndomba mbeselani nuno chenene adalonga mutu tubungoloso Yang'anani chichi yanga imvi nakhala kwa pyaka 800 kabe dotolo ya baji dalikitika kubukira kuchulu mbindigwera anthu adaseka hehele na mwana kukomera nakona kuti nzizi wa mala jeje na malawo chenene anthu adaseka hehele na mwana kukomera nakona kuti nzizi wa mala jeje na malawo chenene lalela nzizi ulitani nana chikana mpale open your eyes atiyana lopananyo kutemwa chalu ziwani ndawiji mazire lalela nzizi ulitani nana chikana mpale open your eyes atiyana lopananyo kutemwa chalu ziwani ndawiji mazire vesela ino ndi nthawi yanji nyamata nsungwana
Kukonda dziko ziwani tutawiyata. Chinthu china chachiwiri chimene chikupangisa kunena kuti kukhala mkhristu ku masiku anosiriza chikhale chovuta ndichoti tikukhala mu nthawi imene anthu sakhulupirira kuti pangakhale choonadi chimodzi chimene chingakhale choona cha dziko lonse. Anthu akumaona kuti ngati iniyo chili choonadi chanu, akuti ngati iniyo muganiza kuti nchoonadi za inu, koma iniyo musatenge kunena kuti ino chikhale cha ine. Ayi. There are no absolute truths. So truth is relative. Choonadi chili choona kuti no aliyense azisankhire payekha kuti ichichi ndi choona kwa ine. Chotero my truth is not your truth. Tikukhala mu nthawi imene akuna kuti inu mungathe kumasunga khandi Sunday ngati tsiku lopembeza. Imenezo ndi zanu. I'm fine. Ine ndizisunga Friday. Ine ndizisunga Saturday. Ine ndizisunga tsiku lilonse. Inu mowa mutha kumamwa ndimonga mmene mukufunira. Ineyo sindimwamowa chimene choona changa, koma ndisatenge choona changa ukuuzani. Ndiye ndi nthawi imene ili yovuta kwambiri chifukwa anthu ambiri pa dziko lapansi akufika ponena kuti no, we are becoming more tolerant to our differences, to the level that if we believe differently, it is not an issue for me to preach. Koma Yesu Kristo akunena kuti ifeyo pamene tili pa dziko lapansi, monga akufotokoza pa Roma chapter 12 verse 2, Bible likufotokoza pa Roma chapter 12 verse 2 kunena kuti ifeyo tisafanizidwe ndi dziko lapansi, koma tisinthike ndi mphamvu ya Yesu Kristu imene ingathe kutisintha ifeyo maganizo athu. Timulandire Yesu Kristu. Tikamulandira Yesu Kristu, maganizo athu azasinthika. Komano anthu ambiri pa dziko lapansi tikusatira zimene dziko likunena. Ngati dziko likuvomereza, anthu tikusatira zimenezo. Koma choonadi ngati chimene tingachipeze, it has to be measured against the scripture. Zikuyenera kunena kuti ngati mwapeza choonadi chimenecho muchiyeze kuti kodi choonadi cha m'Bible chikuti chani. Limene ndi vuto lalikulu limenenso likumana ndi anthu ambiri pa dziko lapansi kuti Chikhristu chikhale chovuta chifukwa aliyense akunena kuti this is my truth, ichi ndi choona changa, ichi ndi choona changa. Koma mundikhulupireni, ngakhale mkalasi momwe, ngakhale pamudzi, kuti aliyense akhale ndi lamulo la yekha, that village, that community, that classroom will become ungovernable. Ngati muzulu wonse aliyense mene mwanga maendere zake, kaya pa sukulu mwana aliyense ali malamulo ake, pakhala povuta kulamulira gulu limenelo. Mulungu anatipasa malamulo amene ngakhale tingakhale kosiyana-siyana, but these laws brings us together. Malamulo awa amatibweresa ifeyo pamodzi. They pull us together for one purpose. Kuti ifeyo tikakondane komanso tikamkonde Mulungu wakumwamba. Pamene malamulo 10 apa Exodus chapter 20 verse 3 mpaka na 7, lamulo 1 mpaka lamulo 4 limakamba za chikondi cha ife ndi Mulungu wakumwamba. Komano lamulo 5 mpaka na 10 limakamba za chikondi cha pakati pa munthu ndi munthu zake. Usabe, usasirire, usachite chigololo. Kuti panga ife kunena kuti tikhale mwabwino. Ndi aliyense atakhala kunena kuti no asingopanga lamulo lake namayenda nalo, dziko silikhala bwino ayi. Chimandisekesa nchiona kuti anthu amatha kunena kuti malamulo 10 ya Mulungu anathira pa mtanda. Sindizowa kuti chimatanthauze chani. Koma muzapeza kuti munthu yemweyo mukamubera akakusumirani ku polisi. Komanso ngati muyenda ndi mkazi wake angathe kukakusumirani ngakhale kukuvulazaninso ndi milandu. Chifukwa chionera kuti chani? Ndi malamulo okhazikika, si malamulo akhotoka, ndi malamulo ochokera kwa Mulungu wakumwamba. Tatiye ndimvesere nyimbo ziwiri zina zimene zikutionesera kuti nthawi ndi yatha, ndipo kukhala Mkhristu mu nthawi yakumapeto ndi si chinthu chophweka ayi. Komano tikakhulupirika, malipiro ake ndi abwino kwambiri, amene ndiye moyo wosatha. Nyimbo imene titamvere ina ndiyonena kuti nthawi yokolola, imene akutiimbira mabande SDA Church Choir, akunena kuti nthawi yokolola.
nansongole pamene wakoledwa akuti no amaponyedwa kunja ku moto, pamene tirigu amayikidwa mu nkhokwe. Ndiye pamene Yesu Khristu akubwera asasiyanisa mbuzi komanso nkhosa, mbuzi kudzanja lamanzere, nkhosa kudzanja lamanja, zimene zikuyimira kunena kuti woyimira kudzanja lamanja ndiwo amene ali wokhulupirika, amene akazauzidwa kuti ayime kudzanja lamanja amene ndiwo opulumutsidwa. Koma iniyo ngati simukhulupirika muzakhala kudzanja lakumanzere, kumeneko ndiye chiwonongeko. Yotsatira nayo tikunena kuti tilibe nthawi imene akutiimbira ndi a thunders of redemption, akuti zachabe za pa dziko pano zopanda ntchito, kunyozana, kutetana kapena mabodza, zonsezi zilibe ntchito. Nthawi yatha abale ndi awo. Anthu leroli timachitokhala kodi mwamva miseche, tasinthani makhalidwe amenewo. Chifukwa ngati mukauza anthu kodi mwamva, mungathe kuwauza zoti mwamva za Yesu Khristu kuti anatifera pa mtanda. Let your gossiping be about Jesus. Osati kunyonyosowana kapena kunyozana, but tili ku nthawi ya kumapeto. Tate ndimvesere nyimbo ziwiri zimenezi. Nthawi yako lola yayandikira tu, nasongole azatenthedwa pamene tili kuyesena ikidwa nkokwe. Nthawi yako lola yayandikira tu, nasongole azatenthedwa pamene tili kuyesena ikidwa nkokwe. Azasiyanisa mbuzi tundi nkhosa, mbuzi kudzanja lamanzere, pamene nkhosa kudzanja lakumanja. Azasiyanisa mbuzi tundi nkhosa, mbuzi kudzanja lamanzere, pamene nkhosa kudzanja lakumanja. Ana mwali 10 asanu analiopusa, pamene asanu analichenjera. Tizakhala ngati ana mwali 10 asanu analiopusa, pamene asanu analichenjera. Wakonzekera
Zingoti taisa ntawi izizi, kunyozana kutetana paziko pano, koma zilibe phindu, ndiza chabe chabe chabe, ndiza chabe. Zingoti taisa ntawi izizi, kunyozana kutetana paziko pano, koma zilibe phindu, ndiza chabe chabe chabe, ndiza chabe. Tilibe ntawi yongotaya, tilibe ntawi yongosewelesa, Yesu afuna we ndile, tilape machimo. Tilibe ntawi yongotaya, tilibe ntawi yongosewelesa, Yesu afuna we ndile, tilape machimo. Kukalisa mupingo sikupulumuka, koma kuchita chifuniro cha Yehova, kuchita mawu ake ndi chikondi, tiza pulumuka. Kukalisa mupingo sikupulumuka, koma kuchita chifuniro cha Yehova, kuchita mawu ake ndi chikondi, tiza pulumuka. Tilibe ntawi yongotaya, tilibe ntawi yongosewelesa, Yesu afuna we ndile, tilape machimo. Tilibe ntawi yongotaya, tilibe ntawi yongosewelesa, Yesu afuna we ndile, tilape machimo. Yesu afuna ndile, tilape machimo. Yesu afuna ndile, tilape machimo.
china chimene chikupangisa kunena kuti akhristu kukhala mkhristu kumapeto anthawi kukhale kovuta ndiyona kuti there are internal conflicts within churches. Mipingo yambiri muli kusagwirizana, mumabwera mukusagwirizana mwina pa chikhulupiriro, internal doctrinal differences, anthu kumakhulupirira mosiyana. Mwina mumpingo momwe mukupeza kuti alipo ena mwina amene amasungira sabata, kapena amene amamvesera za kavalidwe, kapena amene amamvesera za Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu, nkumamva mosiyana. Lero zimapezeka kuti anthu sakugwirizana mapokoso, ena mwina kukangana kapena kugawanika komwe. Komano tiyenera tidziwe kunena kuti pa 1 Korinto chapter 1 verse 10 Paulo akutilimbikitsa kunena kuti abale ndi alongo, ngakhale patakhala kuti pali kusemphana kapena pali kusagwirizana, tisagawanike ayi. Tikhale pansi, tipeze chimene tikusiyana. Nthawi zambiri tikamakangana pamakhala kuti pali pena pake pamene sitikumvesesana. Tiye tikhale pansi ndi pemphero ndi pembedzero kumfunsa Yehova mbali iliyonse igonje. Tikhale pansi tione kuti kodi pamene sitikumvana ndi pati. Mumakumbukira Dr. Hannah, one of the professors at Andrews University, adayankhula mawu onena kuti wherever you find true Adventists disagreeing, don't be quick to judge. Mukapeza ma-Adventists akusemphana, musafulumire kugamula ayi. This is what he said. When they are disagreeing, there is a truth lying somewhere. Mwina choonadi ndicho sichili wa uyu kapena sichili mwayo, koma pakati pa anthu awiriwa pali choonadi chimene anthu amene watakhala limodzi angathe kukambirana nachipeza. Izitu ndi zimene zikusowa mu mipingo yambiri, ngakhale mu mpingo wa Seventh-day Adventist. There are also some hot potatoes. Muli zina zimene ife sitikugwirizana. Tiye tipeze njira yabwino yokhala pansi, tikonze, chifukwa kukangana sikungatithandize, and the devil celebrates when we disagree. Amadziwa kuti imeneyo ndiye njira yofowokesa mpingo. Koma ifeyo tiye tipeze njira kukhala pansi ndi kukambirana ndi kugwirizana, tilowe m'Baibulo, timfunse Mulungu atithangate. That's the reason why we have theologians, anthu amene akudziwa mawu a Mulungu atithangate. Unfortunately, there are some people that are not willing to learn. Chinsinsi cha kuphunzira is to allow to unlearn in order for you to learn. Koma anthu ambiri timakhala ndi ma preconceived ideas, and we don't allow others to shed light on something we are failing to understand. Tikuyenera kuphunzira kwa wina ndi nzake, ndipo tikaphunzira ndifake pali mawu aja Yohane 8 verse 32 akuti ndipo muzazindikira choonadi ndipo choonadi chizakumasulani. Choonadi ndicho ndi Yesu Khristu. Pamene tipita kuphunzira timamasuka mu zina zimene timazikhulupirira kumaona ngati ndizoona, ndipo Mulungu amatiunikira kuti kani apa sindimamvesesa, ndikuyenera ndiyende motere. Tatiye timveserenso nyimbo zina ziwiri. Nyimbo yoyambirira akuzimayi awa a Dorcas aku South Africa kunena kuti muzitayirabe nthawi kulimbana ndi zoyankhula mabodza ndi zina zosiyanasiyana, mungozitayira nazo nthawi. Ife tikuyenera tizipereke pamaso pake pa Yehova. Nyimbo yachiwiri kunena kuti nthawi yatha kale, Yesu akubwera posachedwa, imene akutiimbira ndi awa the Jews, gulu limene la anyamata amene adayamba kuimba adakumana ku ndende, koma lero adatuluka, gulu lawo likupitirirabe, amanena kuti the Jews akunena kuti nthawi yatha, Yesu akubwera, tiye tikhale okhulupirika. Tamveserani nyimbo ziwiri zimenezi. Usikondweresa ndisanziko kwa chabe, usitayira chabe ntawi. Usikondweresa ndisanziko kwa chabe, usitayira chabe ntawi. Nayo, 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 Zanzibar,
kwa Yesu leloli, Kristu ogona zukawe. Nthawi yatakale Yesu akubwera, ali pakomo ali nawe. Pereka mtima wako kwa Yesu leloli, Kristu ogona zukawe. Kristu ogona zuka, Kristu ogona zuka, Kristu ogona zukawe. Taona kunja kwacha, uone kunja kwacha, Kristu ogona zukawe. Kristu ogona zuka, Kristu ogona zuka, Kristu ogona zukawe. Taona kunja kwacha, uone kunja kwacha, Kristu ogona zukawe. Usazengereze, nthawi ndiyomwe, pereka mtima wako kwaye. Zama wasudziwa, pera moyo uchoka, Kristu ogona zukawe. Usazengereze, nthawi ndiyomwe, pereka mtima wako kwaye. Zama wasudziwa, pera moyo uchoka, Kristu ogona zukawe. Kristu ogona zuka, Kristu ogona zuka, Kristu ogona zukawe. Taona kunja kwacha, uone kunja kwacha, Kristu ogona zukawe. Kristu ogona zuka. Chinthu china chimene chikupangisa mu program imene tikuti Hymns of Hope Malawi edition, mu mutu wathu walo lomene tikunena kuti nthawi yatha. Kukhala mkhristu m'masiku osiriza si chinthu chophweka ayi. Chifukwa china chimene chimapangisa kuti kukhala mkhristu ukhale chinthu chosaphweka ndichonena kuti anthu ambiri pa dziko lapansi amakumana ndi mavuto amene akuti persecution. Mwina iniyo kumalo kwanuko kulibe kuzunzika chifukwa chokhala akhristu, koma kuli madera ena osiyanasiyana kusankha kukhala mkhristu ndikuti wasankha nkhondo, anthu akuphedwa, anthu akuthamangisidwa. Mwina zimatheka mwina kumulandira Yesu Khristu abale ako nkukusala. Madera ena achisilamu alipo ngati munthu wachichoka chisilamu kukhala mkhristu amamusala, amamuuza kuti iweyo simbali yathu ayi. Kapena anthu ena amapezeka kuti amanyozedwa ngakhale kulandidwa chuma chawo. Ena mwina they are persecuted economically. Mwina chifukwa cha ntchito, ngati iwo akukhulupirira mosiyana amatha kuchosedwa ntchito. Koma odala ndiwo amene ali wokhulupirika. Yesu Khristu akutilimbikisa pa 2 Timoteyo chapter 3 verse 12 akunena kuti aliyense amene akufuna kumusatira Yesu Khristu akhale okonzeka kunena kuti azakumana nawo mayesero. Kukhala mkhristu si chinthu chophweka. It is not easy being a Christian. When you decide to become a Christian, you are in the warfare. Pali mkangano pa zabwino ndi zoyipa. There is a great conflict between good and evil. And once you choose to become a Christ, once you choose to become a Christian, you have chosen to be in that warfare. Ndiye pamene mipaliro ya Satana ikubwera imakumana nafe, koma odala ndi amene adalira mwa Yesu Khristu. Tatiyeni nthawi ino timvenso nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira imene akutipasa akuti
yasala nthawi pang'ono imene akutiimbira ndi a Living Source. Abale ndi alongo, yasala nthawi pang'ono. Yesu akubwera, nyimbo ya Living Source. Nyimbo yotsatira nayo akunena kuti nthawi yoimbidwa ndi Proclaimers yochokera ku Chisawani SDA Church uko kwa Vundo. Akutipasa nyimbo imeneno ikutikumbutsa ife kunena kuti nthawi imene tili ino tinayenera kuti tikhulupirike. Yesu Khristu anakumana ndi mazunzo. He was persecuted. Anazunzidwa osati chifukwa cha iye koma kufuna kuti kupulumutsa ifeyo. Ndiye liliko tsiku la mtendere limene ife tonse okhulupirika pamene tizalowa mu mfumuwo, chisoni chimene tinakumana nacho chizasandulike chimwemwe. Tatiye timvesere nyimbo ziwiri zimenezi. Yasala nthawi pang'ono kubwera kwa Mbuye Yesu, zooneka dziko lapansi zinena wayandikani, owerenga mawu a Mulungu atiuza posachedwa. Yesu alikuza mitambo, planta yatembenuka, tawana imfa tsiku ntsiku, matenda osachizika, udani uli pose pose, planta yatembenuka, tawana imfa tsiku ntsiku, matenda osachizika, udani uli pose pose, planta yatembenuka, planta ya Kristu alindira kuti umlandire iye, alamulire moyo wako
posa chino izakhala nthawi yomvetsa chisoni ndi chifukwa chake woyimba kulalikira uthenga kuti izakhala nthawi yomvetsa chisoni. Inalitu nthawi yopya pamene Yesu anazunzidwa, atazunzidwa anagona tulo. Inalitu nthawi yopya, inalitu nthawi yopya pamene Yesu anazunzidwa, atazunzidwa anagona tulo. Inalitu nthawi yopya, inalitu nthawi yopya, inalitu nthawi yopya, izakhala nthawi yokoma pamene Yesu adzabwelanso kuzatenga ake. Izakhala nthawi yokoma, izakhala nthawi yokoma pamene Yesu adzabwelanso kuzatenga ake. Izakhala nthawi yokoma, izakhala nthawi yokoma, nthawi yokoma pamene izakhala nthawi yokoma, izakhala nthawi yokoma. Chinthu china chimene chikupangisa kunena kuti anthu pa dziko lapansi kukhala mkhristu ukhale chinthu chovuta ndichonena kuti the influence of media technology imene ikubweretsa distraction kapena kuti kubwera kwa social media komanso ndi technology pali kukanganirana kwa nthawi kapena chidwi chathu. Anthu ambiri leroli pa dziko lapansi pali kukangana pakati pa zinthu ngati zimenezi zimene zabweretsa materialism, anthu kukonda zinthu kuposa kukonda Mulungu wakumwamba. Leroli tikaona anthu akuoneka atavala bwino, lero ndifake muzapeza kuti there are so many role models amene anthu akuwasatira, kaya ndi achina Beyonce, kaya kusatira kaya ndoyimba osiyanasiyana amene anthu amawasatira kunena kuti iwo akufuna azivala ngati amenewo. Anthu leroli akupezeka ali wosauka akukhala pa nyumba yonena kuti nyumba yawo sanayimalize koma akugula zinthu zodula kwambiri. Anthu leroli mtima wawo moti ayike pa Yehova, ndifake lero anthu akulephera kupereka ndalama ngakhale ku charity chifukwa kuti akufuna apange zinthu zozikondweresa pa iwo. Leroli nyumba za church kapena kuti ma churches they are so poor when the people look to be rich. Anthu ali olemera ma church osauka chifukwa chani? Chikondi chapachuma chakula. Monga tinawerenga vesi loyambirira lija limene ino akuti polokosa kuti ku nthawi ya kumapeto anthu azakhala ozikonda okha, okonda zozisangalasa okha osati Mulungu wakumwamba. Anthu leroli ngakhale waitanira misonkhano
wayitanira kuti ino akapereka chopereka chawo amapereka machenji, koma kuti apite kuzisangalalo zawo kandi ku Mount Sochi kwabwera woyimba wotchuka angatikoza kuti nokuti mukakhale mpando wakutsogolo mukapereka 200,000. Anthu akuyesesa kusunga ndalama imene ukapereka, koma kuti asunge ndalama imeneyo akayipereke ku chechi ikalalikire, zimenezo palibe ayi. Tateni timvesere nyimbo ziwiri zina zimene yoyambirira akutiimbira ndi a Heavenly Men ochoka ukawale, akunena kuti tatopa nazo kukhala pa dziko lapansi, dziko losausa tikupita ifeyo kwathu ku Kenani, dziko lapansi tatopa nalo. Zimene zikuchitika mu dziko lino si zinthu zabwino ayi, ndi zinthu zotopesa. Ndiye ifeyo tikupita kumwamba. Amayi ndi abambo ndifuna ndifunse, kodi ino zimene zikuchitika pa dziko lapansi mukukondwera nazo? Dziko lapansi lero lavunda, lili mchivundi, pali mavuto osiyanasiyana, komano Yesu akunena kuti akubwera posachedwa kudzatenga iwo amene ali okhulupirika. Nyimbo yachiwiri imene akunena kuti Doris Kanyang'ama akunena kuti sungabise tchimo ayi. Anthu pa dziko lapansi amatha kulibisa tchimo monga mmene timabisira zinthu zosiyanasiyana, komano mungathe kuwabisira abale anu, koma Mulungu chonse chimene ife timapanga amachiona. Ndi akuti simungambisire tchimo, ndichongofunika kuvomereza pamaso pake pa Yehova. Tatiye ndimvesere nyimbo ziwiri zimenezi. Nazo kukhala mdziko laweni wake muigupto muno anyamata konzekani tidzituluka ndatopa nazo njerwa za moto ndatopa nazo kukhala mdziko laweni wake muigupto muno asungwana konzekani tidzituluka ndatopa nazo njerwa za moto paulendo tizipita kwatuko tizipita komwe kwatuko kugenani paulendo tizipita kwatuko tizipita komwe kwatuko kugenani ndatopa nako kukhala mdziko lapansi pano la uchimoli ili atumikila likani utenga wake tikozesere anthu a mdziko ndatopa nako kukhala mdziko lapansi pano la uchimoli ili atumikila likani utenga wake tikozesere anthu a mdziko paulendo tizipita kwatuko tizipita komwe kwatuko kugenani paulendo tizipita kwatuko tizipita komwe kwatuko kugenani kwatuko kugenani kwatuko kugenani Asantula ntima wali
Ngakale uyese banji Sungabisa letu pamasopa kepo Sungabise chimolo Aziwazi nsisi zonse uchita Aziwa chinyengo chonse Sunganzembe iye njila zonsezo Sungabise chimolo Aziwazi nsisi zonse uchita Aziwa chinyengo chonse Sunganzembe iye njila zonsezo Sungabise chimolo Sungabise chimolo Ngakale uyese banji Sungabisa letu pamasopa kepo Sungabise chimolo Sungabise chimolo Ngakale uyese banji Sungabisa letu pamasopa kepo Sungabise chimolo Uralaba chimo mozichepesa Mulungu zakondwa nawe Azakululuka nadalita we Urasia chimolo Uralaba chimo mozichepesa Mulungu zakondwa nawe Azakululuka nadalita we Urasia chimolo Sungabise chimolo Ngakale uyese banji Sungabisa letu pamasopa kepo Sungabise chimolo Sungabise chimolo Ngakale uyese banji Sungabisa letu pamasopa kepo Sungabise chimolo Pamene tikufika kumapeto a programu ya Hymns of Hope Malawi edition, mutu umene timakambirana mtsiku la lero kuti nthawi yatha kukhala mkhristu m'masiku osiriza si chinthu chophweka. Taona ifeyo kunena kuti no pa dziko lapansi the condition of this world has worsened. Ndipo zikuoneka kunena kuti palibe chabwino chimene ifeyo tingapange. Ma politicians kaya ndi anthu ama NGOs mabungwe osiyanasiyana sangathe kulibwezeresa dziko linchimake ayi. Angathe kubwera ndi ma promises amene sangakwanirise. Koma ifeyo tikudziwa kuti no, the better promise that we have is that Jesus is coming soon to take us home. Yesu akubwera posachedwa kuzatitenga ife tikapulumutsidwa. Kodi inu mwakonzeka? Ngati mwakonzeka talembani mu comment section. Ndikufuna ndikuthokozeni inu nonse woyimba amene nyimbo zanu zayimbidwa mu program imene. Komanso ndikufuna ndipemphe inu amene mukufuna mutatenga nawo mbali pa program imene. Tajambulani ka video kakang'ono kufotokoza nyimbo imene imakudalisani. Komanso ndikuti imakulimbikitsani motani tizayipanga play mu program imene. Mukajambula testimony imene tumizani
WhatsApp number +1 269 815 2258 kapena email victorkaula@gmail.com. ndipo tikalandira zimenezo maprogramu amene akubwera umboni wanu tizauonesera kwa anthu ena kuti azalimbikisika. Tifuna tithokoze inunso oyimba amene mumatitumizira nyimbo kuti zikhale nawonso mpulogalamu imene Ambuye akudaliseni. Nyimbo zimene timayimba mmenemo mungathe kuzipeza pa YouTube channel imeneno, mungathe kupeza nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi Malawian Adventist. Tikupempheni tiye tiyapange support ma musicians athu, komanso tiwalimbikise. Akakhala ndi malaunch, akakhala ndi zilinganizo, tiwapange support financially ngakhale morally kuwalimbikisa. Ena afe timachita kuumira ngakhale kupanga comment pamene timvesera nyimbo zawo. Tiyeni tiwaonesere chikondi monga amene timaonesera chikondi anthu enawo amene amayimba kapena amachita zinthu zosiyanasiyana. Ambuye akudaliseni nonse amene muli oyimba, komanso inu amene mumasapota magulu oyimba osiyanasiyana. Mu tsiku la lero munali ndi ine Victor Kaula, mkonzi komanso muulusi wa programu imene. Ndikusiyani ndi nyimbo imene akuyimba Doris Kanyang'ama imene akunena kuti ndizakhala ndi Mbuye. Ndi zinthu zachimwemwe kwambiri kuti ndizakhala ndi Mbuye pameneno akubwera posachedwa. Muzifunse funso imene mukumvera programu imene kuti kodi ino mwakonzeka nkuzakhala nawo mgululo. Ine tikufuna ndizakhalemo. Ngati pempho lanu mfunseni Yesu tsiku la lero kuti Ambuye ndilandireni, mundikhululukire machimo anga. Sindingathe kubisa kalikonse ayi, koma tchimo langa lili poyera pamaso panu. Ambuye akudaliseni. Munali ndi ine Victor Kaula, mkonzi komanso muulusi wa programu imene ya Hymns of Hope. Tizaonanenso sabata mawa 7 o'clock nthawi ya ku Malawi. Ndipo Ambuye akudaliseni msabata imene mukakhale opambana kulikonse kumene mupita. Zikomo. Bye.